Kelĩ wa matukũ 29 ma mwei wa 8, nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ mũndũ wĩ Teresia Mwende. Aa no amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩkanĩsya ndeto mathikonĩ ma mwĩĩtu-a-inyia wa MCA wa Endau Malalanĩ. Ngavana Wavinya Ndeti easya ndeĩsa ũvata amemba ma mbunge ya Masakũ kũvulana na kũthũkũma na atongoi angĩ. Mũvĩa wa ũkui wa KeNHA kwendeka wĩkĩe tũmondo kĩsionĩ kya Machinery Kibwezi kumana na mbanga mbingĩ kĩsionĩ kĩĩ. Na kyama kya kũkitĩa mavata ma alimũ kya KNUT nĩkyaweta kĩyĩtĩkĩla kũtilwa kwa mĩsaala ndĩvinĩ sya nyũmba kwa alimũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa maũvoo maitũ, na ĩndĩ twambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, vala ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩweethĩwa na ngusanĩsyo sya nthĩnĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmumaasya mwĩĩtu-a-inyia wake, ũla nĩwe MCA wa Endau Malalanĩ, na ũla nĩ Erastus Mbuno. Na ĩndĩ mũnini wa ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge, kana mũnini wa mũnini wa ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui, na ũla nĩ Mutua Jeremiah, awetie kana ngalĩko ya ũlei nĩkwĩthĩwa yĩithũima na kwĩthĩwa ĩyĩkĩĩthya kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyathũkũma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ũneeni wake naw'o ũivĩngĩswa vaa vanene nĩ mũnini wa spika Christopher Nzilu na ũla mũtongoi wa aingĩ, na ũla nĩ Harrison Maluki, aiweta kana mbunge ya Kitui ndĩ na ngalĩko ya ũlei. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Lina Mũsangi. Asante. Tunaweza jipanga na Ũteti ndũnatiwa ĩtina kyathĩnĩ kya mathiko kya kũmumasya Mwandu Mũtheo Mbuno, mwĩĩtu-a-inyia wa MCA wa wodi ĩĩ ya Endau Malalanĩ, Erastus Mbuno, kyathĩ kĩla kĩnaetete vamwe ndongoi kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ, mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, na ĩngĩ MCA wa wodi ya Nguni Jeremiah Mutua nũwetie kana ta ngalĩko ya ũlei, mbunge ĩĩ yĩ ngũnũ kũĩkĩĩthya kana nĩũngama weku serikalĩnĩ ĩĩ, no kana mwene nzĩa avikie kũkwata maendeeo ũndũ wathiwe. Syĩndũ kũla kwene nzĩ nũndũ mathani. Na yakwa andũ ma Kitui, ta deputy minority leader, nĩ tayari ningeoma mwete sipesi mathana. Na malea kwete. Ta deputy minority, tutapambana na wao unyo kwa unyo. Nĩ ndeto ila sinaliwe kwa vanene nĩ mũnini wa spika kauntinĩ ĩĩ na ĩngĩ MCA wa Kyangwithya West Christopher Nzilu. Yu oweta kana serikali ya Ngavana Julius Makau Malombe ta ĩsĩkĩe kwa ũthũkũmi kwĩ mwene nzĩa ũtalany'a ĩmwe katĩ wa mĩlati ĩla yambĩĩswe ngavana ũũ asyoka kĩvĩlanĩ yĩngĩ. Ndĩkũingwa nĩ mũndũ nĩyo ĩmaingĩte. Ĩmaingĩte ata ngũnenge point itatũ, ĩthi waisoma katika Google na mitandao yonthe. Ĩla twalikile, tweethĩie ve na ghost workers 935, mo manekĩte maini 935 methũkũma kaunti. Na nĩmakwĩvwa, yu tũendee. Vamwe na kyũma, nĩtwangamisye mĩsala, na assembly twetĩkĩla, na tũendee na kũchunguza ũla walikilye maini katika system nũũ. Namo nĩtũũmakwata, kala kamwana. Mbailĩ, tweethĩie matinga monthe, mo mwene manatũlilye ĩũlũ wa mavia. Na ũkĩthĩa ngalĩ yathũkie myaka 3, nĩnyusaa mauta kĩla mũthenya, ĩnyw'a ndiseli kyoko, na ĩnyw'a petrol ũyo, na no tũmaatĩĩte na no tũũmakwata. Ya katatũ, ĩla twainheritĩie kwoo, nĩmwĩwie asiasa kwĩtwa kyama kĩva, twainheritĩie ndeni tweewa nĩ sya 2.4 billion. Ĩla kyũma kya wĩa na assembly tweetĩkĩlile vaseũvwa committee, syeethĩiwe ila syakwe nĩ 1.3 billion, 1.1 billion yendaa na seve. Syĩndũ ila mũnonie ndakĩtalĩ mũno na kyũma meka vano nĩ kuma na isu syendaa. Nĩmwakwatya? Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ na ĩngĩ MCA wa Mĩuanĩ nake Harrison Maluki nũwetie kana serikali ĩĩ ta ĩtanamba ũvikĩe kwĩthĩwa na vata wa ndongoi sya ũvinzani kwa kĩla ũkũweta ta iendee na kũmathũkũma ene nzĩ kwa wĩananu na kwĩanana na watho wayo ĩvindanĩ ya ũteti. Serikali ya Gavana Malombe iko imara na anaendelea kufanya kazi, na ithyĩ ta MCAs twĩ vu tũmũkwete kw'oko nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nũendee ũthũkũma andũ ma Kitui ũndũ wamathie. Nĩ sawa sawa mbaitũ. Kĩla kĩngĩ, mbaitũ andũ metũ Malalani, nĩmũkũlya mwendee kũsupport kyama kitũ kya Wiper. Na mũsupport kyama kitũ kya Wiper, mwasupport Mheshimiwa Mbuno, mwasupport gavana witũ Malombe, na mwasupport mũsumbĩ witũ ũla ũkĩte mwaka wa 2027, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mwasupport Irene Kasalu, ũla nĩwe women rep witũ. O ta ũu nĩwamaĩkĩĩthĩsye ene nthĩ kana serikali ĩĩ ta ĩna ngwatanĩo kĩtuminĩ kya ũmathũkũma ene nthĩ. Twende kũsupport serikali yitũ na MCAs onthe ala wona vano, ona nzũva kwa syu twavika kũla mbunge, twĩthĩa tũsupportĩte gavana witũ Doctor Julius Malombe, nĩkenda ese kwĩthĩa nĩwadeliver katika manifesto yake ĩla wathie andũ ma Kitui, naitũ nĩtwatetheanĩsya ta MCAs, wĩse kwĩthĩa naitũ nĩtwadeliver manifesto sitũ ila twapromisie andũ maitũ. Na ũkasya no wingĩte serikali ĩmini no ũtwingĩte. Na kwoou ithyĩ tũingĩka, na serikali ĩndingĩka nĩyo ĩmaingĩte. Ĩmaingĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee nake, ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ndeĩsa ũvata amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku kũvulana kana kũthũkũma na atongoi angĩ kwĩthĩwa mena ũthasyo wa kũthengeanĩa kana kũneena vamwe na atongoi angĩ. Wavinya aineena nthĩnĩ wa ene nthĩ kana na ene nthĩ ma Matũngũlũ aweta kana ndeĩsa ĩtĩkĩla ũteti mũthũku nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na ve vata atongoi maneene kĩla kĩtonya ũtethya ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe mayananga mĩlati ya maendeeo isionĩ sya Matũngũlũ, aimakũlya kana ayenda mosewe matambya ma kĩ-mĩao. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Wavinya Ndeti aineena kavindanĩ kala wavingũa ndambũka ya mbee kũneenany'a na ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, aweta kana we ndasiĩĩe amemba ma mbunge ya kaunti ya Masaku kũvulana na atongoi ala angĩ mena ũthasyo kũendeea na ũneenany'a na aya kenda kũwony'a ĩũlũ wa ũthũkũmi. Aithesya nzeve na kũweta kana ndaaĩsa ũneena ĩũlũ wa ala methĩĩtwe maivulana na ayumbe kana atongoi angĩ kauntinĩ ya Masaku. Kĩla mũtongoi e free kũthũkũma na ũla ũkwenda. Na ĩndĩ nĩ vata mũndũ ũthũkũma na mũndũ. Nũndũ andũ measya aĩ, ngavana ĩ, angany'a mekĩie mathi vangany'a ĩ, ngavana ayambĩĩsya ũteta, yu ĩteta nĩkĩ? Ti democratic right? Ona ũkamakũlya, vai mũndũ ona ũmwe naaĩka ata na akũlya. Kwoou kĩla mũndũ nĩ free kũthũkũma na ũla ũkwĩka ata? Ũkwenda. Nũndũ 2027, andũ aa makangũlya Wavinya, nĩtakũkĩngĩsa ngeleveni, twakũnĩa kula, watũeteie kyaũ? Kwoou, andũ ma Matũngũlũ, ĩw'ai mwĩ na mũuo wa ngoo na akili. Vaa Wavinya aendeea na ũweta vata wa kũĩmĩa mũuo na ngwatanĩo katĩ wa atongoi anyuve isionĩ syonthe, na kũveta mĩvaka yonthe ĩla ĩtonya ũtuma mwene nthĩ avinyĩĩka kana mwene nthĩ kũlea ũthũkũmwa. Kĩĩ kyumanĩtwe na atongoi kũemana kana ala ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtongoi kana ma ũteti. MP, ona maseneta, ithyonthe tũkwatane. Nĩtakwatane. Na vaa nĩnosete ona DG, ũla ũnaĩ deputy governor, Maleti, ngamũnenga ta advisor wakwa wa climate change, sewer and nĩmũmbelewa. Masaku ĩno nĩ yitũ ithyonthe. Ekai kwĩkĩwa kasũmba ka nandũ mũtwe, mũyĩ wa mama, mama, ndenda andũ amwe. Vai mũndũ kũlea. Tũikaete siasa sya kũkitĩthya kyaũ andũ. Nĩ mũuo wa ngoo na akili nĩmũthũkũme. Na kaũ mwingĩ ndiende. No kũnginya. No kũnginya. Yu amenda ene nthĩ namo kwĩsũana na maũndũ onthe ala matonya kũmaany'a na atongoi kana kũmaingĩĩa ũtetinĩ ũte mũseo na kũtuma maũndũ mambĩĩa na ũkwama isionĩ sya ndũanĩ. Ũkangũlya makũlyo. Mũmbĩe mama ĩ, naku neta ũkũlilye kĩvĩla ĩ watwĩkie ata? Kwoou mũikew'e na nzika. Mũikew'e na kyaũ? Na nzika. Mũikew'e na nzika. Syĩndũ ii mbingĩ siendee kũũ ũlwai nĩsyo. Nĩtakwatĩanĩa? Ũlwai nĩsyo. Kĩla nyie ndenda nĩ siasa wĩanĩ wakwa. Nyie ndienda siasa. Nũndũ mũndũ ũkwete siasa enda nĩemane na raia. Kenda ndũkwatĩanĩa na mũndũ ũkaũmĩsya raia, kwani raia ĩmbĩkĩte ata? Kwani nyinyi mmenifanya nini? Ve kĩndũ mũmbĩkĩte? Ve kĩndũ kĩtuma ndamũthũkũma? I'm going to work for you. Nĩtakwatĩanĩa? Nyie nĩngũmũthũkũma. Kĩla ndekwenda nĩ siasa. Na syĩndũ ingĩ sya kwasya nĩnenga wĩa Asomali. Asomali na Islamu, na ona kũu nĩkw'o maĩ. Tau nĩwamaka kana kũweta kũlea kwĩanĩwa kwake ĩũlũ wa wanangĩko kana wanango wa malĩ ĩũlũ wa mĩlati ĩla ĩtwaiwe kĩsionĩ kya Matũngũlũ na kũndũ kũngĩ. Aiweta kana ve amwe ma ene nthĩ maendee na kwananga mĩlati na ve waĩlu makaendeea na ũmĩsũvĩa kwĩthĩwa yĩetete kũmatethya. Kĩla mũndũ athũkũme wĩa ũla wa kyaũ? Mũndũ athũkũme wĩa ũla wake. Nũndũ nĩsembwa nĩ Matũngũlũ-ĩ, na nyie ndyaatia mũilyĩ ũũ-ĩ, nĩ kyaũ kĩendee? Nĩkĩ naseũvya project? Ĩthukĩĩsyei, nĩnaseũvisye kĩw'ũ kya ng'alalia kĩnyuwe na andũ makatala, andũ manathi mana-vandalize, manakũna ii nini, ii mĩpaĩpo na kĩw'ũ. Nĩnya mekũima kana nĩnyũ mekũima? Kĩw'ũ kĩu nĩseũvĩtye nĩtwaa kwakwa mũsyĩ. Neekie mbwaũ syakwa maitila. Maikwenda project syakwa iyonekana ta syakwa. Ba Matũngũlũ mwenda tũthũkũme ũu? Mwenda tũthũkũme ũu? Yu mũndũ athi aitila mbwaũ syakwa na nĩthũkũmĩte. Mbwaũ syakwa sitilangĩlwa, sitilangĩlwa kyaũ? Ve sya kĩw'ũ syĩthi ũvunzangw'a, ivunzangĩw'a kyaũ? Na no andũ ma Matũngũlũ meka ata? Yu asu meekie kĩu, nĩwĩsĩ nĩ kũla kwenda kwonany'a ĩ, ũndũ mamwonaisye twa kĩw'ũ makatala, ĩ kĩw'ũ kĩikavika Tala, nakwa ĩswĩa nĩ naku. Na nyie nde mũthee, ndwĩsaĩw'a nĩthea kyaũ mũndũ, lakini wanginya ona kethwa nĩwoni kũkwĩa nginyũke. Nũndũ kũitasĩa na maendeleo makwa, ndiĩka ata, ndiĩtĩkĩla. Kwoou mbaitũ, nĩmwĩa project syonthe ila ngũete Matũngũlũ nĩsyĩke ata? Project isũvĩwe. Na siasa mbingĩ andũ me nasyo nĩmaekane nasyo. No mũkavw'ĩka mwaki. Ndwema kwĩka ata? Na mwaki ũũ wa Masakũ nũkwĩka ata? Na wĩakana na kyaũ? Na maendeeo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nĩ kana namo ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya matongoew'e nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate Stewart Madzayo na seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua nĩmamwenda President William Ruto etye Akenya ũekeo wandanĩ nũndũ wa kĩla meũweta ta kũtĩsya andũ ala mokaa kwĩkĩa viasala kana kũkũna ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya kuma nthĩ sya nza. Ũneeni wa ndongoi ii wĩũka ĩtina wa President William Ruto kwĩ Wakyumwa aineena ngalĩkonĩ sya Western kũkany'a angangany'a ala meũlikĩlĩĩla mawalyũku sektanĩ ya sukalĩ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Josephine Koki. Imwe sya ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya nĩsyamwenda Mũsumbĩ William Ruto etye ũekeo kuma kwĩ ene nthĩ kwa kũtĩsya atandĩthya ala mokaa kwĩkĩa viasala kana kũtwaĩĩsya ũtandĩthya vaa Kenya kuma nthĩ ingĩ. It is important that the President of the Republic of Kenya must apologize to the Kenyans and all businessmen who are doing their businesses in this country. Nthĩnĩ wa ũmbano na andĩki ma maũvoo mbungenĩ, atongoi aa ma mbunge nĩmamũtũla mũtĩ Ruto kwa kĩla maweta ta kũtĩsya atandĩthya. It is quite disturbing to hear that a whole president threatening investors in Kenya by claiming that they be arrested, deported, or taken to heaven. What message is the president sending to investors who are not explicitly supporting him? Does it mean that if your political views differ with the president, then you risk falling short of this wrath, of his wrath? Ndongoi ii nĩ vamwe na ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate, na ũla ĩngĩ nĩwe seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mũnini wake seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua, na seneta wa Migori Eddie Oketch. We are hearing these utterances at a time that the country is desperately in need of national dialogue. And this national dialogue that the president himself is championing together with Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, at the core of this dialogue is economic issues, economic issues that have bedeviled the country. So to hear a president attack a personality that is key on industries that are anchoring our economic capabilities as a country is unfortunate. Ũneeni wa ndongoi ii wĩũka ĩtina wa President William Ruto kwĩ Wakyumwa aineenea ngalĩko sya Western kũkany'a angangany'a ala meũlikĩla mawalyũku sektanĩ ya sukalĩ, vala ũnawetie kana alũsani onthe mena nzĩa itatũ syoka, kũthi yela, kũthama Kenya, kana kũthi ĩtunĩ. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Wafisadi wote maneno yao ni tatu: Number one, wahame Kenya. Number two, waende jela. Number three, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine. Kwĩanana na Madzayo nĩ kana ĩtĩsya ya president nĩ ũndũ ũmwe na kũtĩsya kumya mũndũ thayũ, ayasya nĩ ũvathũkanu na katiba. Your business being labeled as cartel or living in fear cause your life is being threatened. The president was out of line in stating that Mr. Rai be taken to heaven. And we all know what that means. Mr. Rai's family has had a long history of investments in Kenya, in edible oils, sugar, and other products. It has extended its dominance in the sugar sector, thus President terming him as a cartel. We shouldn't have a president who threatens people that don't agree with him on anything in public. And I know that perhaps the president is unhappy with whatever it is that Rai has done, but there are better ways of dealing with those kind of disagreements. Ndi ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Tũitiana na maũvoo asu namo angĩ nĩ kana silikalĩ wa katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui malelũnĩ manene wa KeNHA nĩwakũlw'a kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka yĩkĩe mawalany'o ma tũmũndo kĩsionĩ kya Machinery lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi kumana na mbanga mbingĩ ila siendee kwĩthĩwa syĩkũsĩĩwa kĩsionĩ kĩĩ na kũtia ũtalo mũnene wa ene nthĩ mate na thayũ na angĩ me na maũmĩsye mai. Maineena na aandĩki ma maũvoo kĩsionĩ kĩĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩtina wa mbanga ya lelũ ĩla ĩtiie mũndũ ũmwe ate thayũ na syana syake ilĩ syĩ na maũmĩsye kavindanĩ kala sisyokete sukulu, ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ ũũ matongoew'e nĩwe MCA wa ward ya Thange Katumo Musyoki nĩmawetaa kana vethĩĩtwe na mũisyo mũnene kwoo, kĩndũ kĩla menda kĩthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ kũola kũsemba kwa ngalĩ lelũnĩ ũũ vala maumya ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wake mũtũtia Reverend William Nzeki. Livoti yake Ken Mulinge. Nĩ kĩsionĩ kya Nzayoni, vala ene nthĩ makĩlĩlaa lelũ mũnene wa Mombasa Road nĩ kana kũlika sokonĩ wa Machinery kũtwaĩĩsya maũndũ moo me kĩvathũkany'o. Kĩsio kĩla kĩvĩndũkĩte kwĩtha ne mũkautĩ wa mbanga mbingĩ na kũtia ene nthĩ aingĩ mate na thayũ na namba nene yoo yĩ na maũmĩsye mai. Kĩko kya oyu mĩtũkĩ kĩ kya saa 10 sya kwakya wa kwamũkĩa wa kelĩ ũũ vala mũsyai ũla ĩũmaĩte kamwĩlĩtu na kamwana kake masyokethya sukulu kĩsionĩ kya Mbooni kaũntĩnĩ o ĩĩ ya Makueni. Ũtiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkongwa e kamotanĩ kake ĩkĩlanĩlya lelũ ũũ wa Mombasa Road kĩsionĩ kĩĩ nĩ mbasi ĩla yumĩte ngalĩko sya Mombasa yelekele ngalĩko sya Nairobi. Mũsyai ũũ ũtiwe nĩ thayũ e mũtavany'a wa kanisa wa AIC kĩsionĩ kya Ũtithi wodinĩ ya Thange kwa ĩsyĩtwa Reverend William Wanzeki. Kĩsionĩ kĩĩ nĩtwasya mũndũ e vata na e pastor wakwa, Reverend William Nzeki, AIC Ũtithi. Na vandũnĩ vaa nĩvethĩĩtwe na accidents mbingĩ, na ndĩsĩ silikalĩ nĩyo ĩtatekea that action. Kumana na mbanga mbingĩ kwĩtha syingĩvĩte kĩsionĩ kĩĩ ĩvindanĩ ya vau mbeenĩ, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ manene wa KeNHA yeekie tũbumps tũũ tũini kana rumbles nzikayonĩ sya kũola mwendo wa ngalĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Nzayoni. Ĩndĩ kwĩanana na ene nthĩ nĩ kana kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩitethya nũndũ tũbumps tũũ tũyĩthaa kĩsiĩ kya mateleva kũola mwendo kĩsionĩ kĩĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte mbanga siendee kwĩkinyĩa. No nginya silikalĩ ĩsũvĩe andũ mayo, na kũsũvĩa andũ mayo nĩ kwĩka regulations ila syaĩlĩte. Ethĩwa nĩ bumps ta vaa vakekĩwa bumps, na ũndũ ũũ wĩthĩĩte kwa ĩvinda yĩasa, na vakasya andũ aingĩ me kĩtumi. O na mwene nthĩ ũla wa kawaida ũkese kwĩthĩa ndeũtetheka. Vile wameajiri watu wa kufagia barabara, wanatoa matawi hapa, kila kitu, wanachukua takataka, wanaenda wanarusha. Let's have that national government working on our behalf here. Waweke bumps mzuri. Si unaona vile wanapita? Eh? Hakuna bumps iko hapa. This nonsense they are doing here. This nonsense. Hakuna bumps hapa. Wanatudanganya hapo na kuna bumps. Hakuna bumps. MCA wa wodi ya Thange, Eric Musyoki Katumo, ũitongoesye ene nthĩ kwenda mũvea wa malelũ manene vaa Kenya wa KeNHA kwosa ĩtambya na kwĩkĩa bumps sya iwango ila syaĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana kwĩtaana mathayũ ma ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Machinery. Nĩtũ petition kwa KeNHA na kwa national government matwĩkĩe bumps vaa. Maema ũtwĩkĩa bumps vaa in the next, nĩtĩĩvanga. Tamba ũmina kĩmeto kĩu twĩ nakyo, na tamina na issue ya kĩmeto. Ĩndĩ tĩĩsyokea kwĩkĩa, either tĩkĩa maandamano, tĩete matinga vaa nzĩa ĩno tĩ block. Ũsu kwĩthĩa ndĩvĩtĩka. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa silikalĩ nĩyatwĩthukĩĩsya. Nĩkwĩthĩa ti ĩndĩ ya mbee kana ya kelĩ, vaa vakongewa andũ aingĩ mũno. Vaa nĩvakuĩte andũ more than 20 lelũnĩ ũyũ. Andũ maikua na vaikilĩlw'a ũu, andũ maikua na vaikilĩlw'a ũu. Yu vavikie mwiso. Nĩvaĩle kwĩkĩwa bumps nĩ kana ũkese kwĩthĩa nĩ ma accident nĩmaoleka. Mwĩĩ wa mũtũtia wosiwe nĩ maovisa ma volisi ma lelũnĩ kuma kĩtuonĩ kya mũtitũ wa Ndei na kũtwawa sivitalĩnĩ wa Kambu vala wĩthĩwa ũyĩkĩwa ũthĩnzi. Vala nosyo syana ii sya mũtũtia isembiwa sivitalĩnĩ wa Amref Kibwezi kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ, mbee wa kũthamĩw'a sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kũkwata ũiiti mbeange, vala ikometwe kũvikĩa oyu. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Machinery Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũtũmangĩe thi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ woo, na ĩndĩ kwa oyu twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya ĩ, "Mũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake ĩ, anew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee nĩ kana nakyo kyama kya kũkitĩa mavata ma alimũ kya KNUT nĩkyaweta ndĩvi sya kĩnandũ kyeũ kya nyũmba nĩ kĩtui kĩmwe kĩnene kĩendee na kũsumbũa mĩsaala ya alimũ. Kwĩanana na mũvĩa wa KNUT, nĩ kana vayingwa kĩndũ kĩw'o ta kwongelwa kwa mũsaala kwa athũkũmi na kũatĩĩa ĩngĩ no kana ũvikĩe kwĩthĩwa ũitilwa nĩ kwĩthĩwa maiweta kana nĩ kũkosa ĩngĩ kwa kwĩthĩwa mayosa koti kwĩsĩla nzĩa ĩsu. Livoti yake Benjamin Mwaka. Mũthenya ũmwe ĩtina wa syama sya kũkitĩa mavata ma alimũ kwĩkĩa wĩw'ano na nzama ya kũmaandĩka ya TSC ĩũlũ wa CBA imbya, yu kyama kya KNUT kĩwetwa na kũtw'ĩka silikalĩ nĩyeetĩkĩlile kũnenga kĩla mwalimũ mautĩĩo ma nyũmba. Ngewa ya ndĩvi sya kĩnandũ kyeũ kya nyũmba kwa silikalĩ nĩ mũio mũito kwa alimũ onthe. Ũũ nĩ mwĩi wa kĩnandũ nthĩ yonthe wa KNUT, James Mũua Ndikũ. Nenda kwasya atĩĩ, ti fully solved. No. Ĩsu yĩkie kũsolviwa, o kũtata kũsolviwa kaĩndũ kanini. Nĩkĩ? Nũndũ kĩndũ kya mbee, alimũ mai na mbesa sianĩte. Kwĩanana na KNUT, nĩ kana kwambĩa ĩyoo nĩmambĩĩisye mũsukumo wa kwenda silikalĩ yongele alimũ ĩininĩva kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kya mĩsaala kĩla kĩtialĩte maũnungunĩsyonĩ moo makũũ, no kana kũĩkĩĩthya o na silikalĩ ĩkaete koti syĩva imbya. Vayingwa mwalimũ mũvinyĩĩe kĩ mũsaala, savalĩ ĩla yawetwa no nginya yĩanĩe. Tetĩtye 60%. Tũtesĩ kũndũ kũkaetwe housing levy, na tũtesĩ kũndũ kũkaetwe syĩndũ sya syongele sya NSSF. Twetĩtye 60%, na tũnengiwe 10%. We are saying this. Still, alimũ, ketha nĩ kũlingana na union yu, ona mbesa syoo iikwatwa. Ĩĩ. Na ikwatwa, twamina, mamina ongelwa percentage ĩno yatiala ya 50%. Ndũnengae mũthũkũmi mbesa, no ũkasyoka ũka withdraw, kana ũkasyosa vate wĩw'ano waku na mũthũkũmi. Tĩaaĩtha na wĩw'ano wa kwasya atĩĩ, kana ve na vata wa kũtila mbesa sya housing. Mautĩo aa meũ ala yu kĩla mwalimũ ũnengiwe nĩmakathĩwa kana meĩthĩwa na kĩeleelo kĩnene kya kwĩkĩa lato kĩsomonĩ kya masukulu, na mũno mũno ala mekũya mĩsyĩnĩ, nĩkwĩthĩwa alimũ aingĩ meĩthĩwa na wendi wa kũsomethya masukulu ma kũya ndũanĩ kũisyaanĩwa na vau ĩtinanĩ, vala alimũ manang'ang'anĩaa masukulu ma mataoni aa manene nĩ kana kũkwata mautĩo ma nyũmba. Mwalimũ ũya wĩ vaa rural kana mwalimũ ũya wĩ vaaya mũsyĩ, onake nũkũneed kũnengwa mbesa, wĩthĩe etha akomboete nyũmba nĩwekala vandũ vaseo, na etha ndakomboete nyũmba nĩwaka nyũmba. Na tisyoka tumye kĩvathũkany'o kya alimũ kwenda kũsemba town nĩ kana makanengawe mbesa sya housing. Twonanie kana ona vaa village nĩ vandũ vangĩ, vuvu nĩ vandũ vangĩ va employment ya mwalimũ waĩle kwĩkala comfortably. Wĩthĩe mwalimũ ena choice wide ya kwasya atĩ, aithi kwenda ũthũkũma town, nĩwĩthĩa no ngenda yake. Aisyoka nini ndekwasya, ndithi rural, nĩngũlose housing. Kana nĩngũlose house allowance. Na yu kwĩanana na mwĩi ũũ mũnene wa kĩnandũ wa KNUT, nĩ kana silikalĩ nĩyaĩle kũendeea na mwolooto wayo wa kũandĩka alimũ vala wenda alimũ mbee wa 40,000 ala matialĩte wathonĩ wa manifesto ya silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza matanamba kũandĩkwa, manengwe ivalũa no kana kũtw'ĩka kwaĩlya na kũĩkĩĩthya kĩsomo kya oyu kya CBC nĩkyaendeea kwa ũlũngalu vyũ. Alimũ nĩmaĩle ũmanya kana ũsu tiw'o mwĩso wa mũtalatala wa kwĩw'ana. Already andũ mekũlya, na yu mũkambĩa ĩngĩ kwĩtya mbesa ingĩ ndi, already tiambĩĩo ĩyo. Makaandĩka alimũ 40,000. At least yu wĩthĩa nĩmamba kwĩanĩsya ũndũ meeyathanĩte. Lakini still, nĩtwĩtha tienda alimũ. Nginya tũkovikĩĩa vandũ wĩthĩe kĩla sukulu nĩyeetha na alimũ ala meanĩte, na ĩndĩ nũndũ wa kĩsomo kĩla kyũkie kya CBC kĩenda alimũ aingĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩsomo, nĩ kana nayo silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyendekaa kwongeleela ilovia ila itũmĩkaa kũnengane bursaries nthĩnĩ wa kaunti ĩsu, kũĩkĩĩthya kana syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla nĩ mbinyĩĩe sikavikĩĩa kwĩthĩwa syĩvikĩĩwa nĩ ũtethyo. Ũũ nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. Ũũ nĩ kwĩanana nake mũũngamĩi wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Akamba kauntinĩ sya kĩsũanĩ na ũla nĩ Mũtukũ Isaac kavindanĩ kala wethĩwa ainengane kana ainenge asyai ilovia sya kuma sya kũĩvĩa amanyĩw'a fees ngalĩkonĩ sya Changamwe kauntinĩ ya Mombasa. Livoti yake Angelina Mose. Isaac Malila, na ũla nĩ mũteti na patron nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Akamba kauntinĩ sya kĩsũanĩ, nĩwenda kaunti kwongela kĩnandũ kya bursaries nĩ kana kĩla mũmanyĩw'a umĩte mũsyĩ ũte na ũtonyi avikĩwe nĩ bursaries ii. Na kĩla ngũkũlya nĩ katika serikali ĩno yitũ ya county yongele mũgao wa education, nũndũ yu menengana mbesa nini, na menengana kũlingana ũla ũvikie tene. Mekĩta Kwale ũndũ mekaa. Kwale tĩthaa kĩndũ kĩta digital, online. Mwĩkaa application syenu online. Na mweka online, tisya kĩtha nĩ syana sya 20,000, 50,000. Kĩla mũndũ ainengwa equally. Na ti kwamũkaa kwakya twendete ũmantha kĩw'ũ kya mũvuko. Wendete ũmbasa bursary. Mũtongoi ũũ aneenea ngalĩko sya Changamwe kavindanĩ kala ekomanĩte na asyai kũnengane ilovia sya kũũngamĩa masomo kwĩ amanyĩw'a ngalĩko sya Changamwe, vala wenda ala mena ũtonyi mavikĩe kũkwatĩanĩa nake kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩtetonya nĩ kana mavikĩe kũkwata kĩsomo. Na nĩmethĩĩtwe ĩvinda yonthe mamũkaa saa 11 maendete kwĩtia bursary, na maikwataa bursary. Mathi kũya angĩ matenga ũkethĩa we wĩta wou, nue wou. Na ũtesa ũtasia tethĩa andũ aa maitũ nĩmekwaa kĩsomo. Na nũndũ naĩ manifesto yakwa ya kwasya atĩ, nalika kĩvĩlanĩ, mwana akaasya akaema kũsoma atekwenda. Lakini nũndũ ngwenda aĩle kũsoma. Na nũndũ nĩnelika kĩvĩlanĩ. Na nake navoya Ngai, nake kĩla kĩnini nakyo, nakwa nambĩĩa ũtetheesya andũ eka, andũ aa namo. Nĩngũkũlya ona andũ ala aisa, nũndũ nĩsĩ ve athwii aingĩ me kũũ, moke matũjoini, tũsomethye syana ii sitũ. Nũndũ aema ũsomethya syana isu, nosyo syambĩĩa ũtũkũna kũũ mĩtaanĩ. Nosyo syambĩĩa ũtũĩa. Nosyo ũkew'aa kana kekie na ũyambĩĩa kwasya syana nĩ nthũku, ti nthũku, yaasomethya. Kavindanĩ kau, ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ĩĩ nĩsyatũlwa mũtĩ kwa kũlea kũmũtethya mwene nthĩ kwĩsĩla maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta maũndũ ma kĩsomo. Mheshimiwa Malila, nĩtamũtũngĩa mũvea, na nethĩwe na moyo ũsu. Na ala angĩ namo mũũngamaa Changamwe kana mũkaa Changamwe kũsumbũa andũ, kwatw'ĩka kwĩ kura, nenyu mwatw'ĩka mwĩtonya ũtetheesya andũ kwa syĩndũ sya kĩsomo na syĩndũ ila ingĩ sya mowau. Ekai kwĩnosya thũmũi na mũndũ eya syĩndũ ila syake, manga ma ng'anzũngi matiwe nĩ mũlu na malĩo nĩmo syana syoo. Twĩthĩiwe tũimantha syana ila itaathi sukulu na asyai ala avinyĩĩe mũno, na asyoka asya nũkũsindũa mũladi ũngĩ wa kũnenga sukulu isu lĩu na kũmanthĩa andũ ala avinyĩĩe makwatwe kĩvalũa ũndũ matonya ũtetheka, nĩkwĩthĩwa nũkwenda ũtethya andũ na syana siisoma. O na wĩ o vo, asyai ngalĩko sya Changamwe nĩmalalamĩkie vanene kũvathwa kavindanĩ kala bursaries ii ikũnenganwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, ũndũ ũla ũtumĩte syana syoo syĩkala mĩsyĩnĩ nĩ kũkosa ndĩvi ya sukulu. Na nilijaza bursary kwa women rep wetu kutoka mwezi wa 3, na nikienda pale nazungushwa, nazungushwa. Naona wamevaa dera, nasikia mtu amepewa 20,000. Hata leo nilikuwa huko. Lakini kuna mama mmoja anaitwa Masungwa ambaye ameniambia, "Mama, usilie," maana leo nilienda kwake. Akaniambia, "Zile bursary niliwapelekea kwa Malila, mtapewa kesho." Kwa hivyo hata vile nilisikia fununu kama ako hapa, nikaja mbio sana nikimbia. Maana nimejua kesho mtoto wangu ataenda shule, nitapata hizo 3,000. Maana nimeambiwa hata kufanya mtihani. Mtoto wangu amekaa nyumbani tamu nzima haendi skuli. Nikaenda kwa Malila, akaniambia atanipatia bursary. Nimeenda kwa ofisi ya mwingine mheshimiwa, nimelala kutafuta bursary mpaka asubuhi, sikupata bursary. Kuna wamama ambao katika eneo la Changamwe wanafanya kazi ambazo hazina mapato, kama viazi karai tuseme. Utakuta mwanamke ametembea kutoka hapa, amevuka Changamwe, anaenda Majengo kuchukua viazi. Akirudi nyumbani, muda umeisha. Na yule mama ako na watoto. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, vala ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee ũsyokethya masukulu kwa tamu wa mũthya mwaka ũũ. Asyai nĩmendekaa kũmbany'a amanyĩw'a nesa na kũĩkĩĩthya nĩmekalaa masukulu ĩvinda yonthe, na mũno ala meteele mũtiani wa mũthya wa mwaka ũũ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtongoi wa amũika wa ĩkundi ya Kenya Youth Organization kauntinĩ ya Kitui, vala maineenaa na aandĩki ma maũvoo makũlya alimũ kwilĩĩla mĩtalatala mĩseo vamwe na asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmekalaa masukulunĩ, o tondũ Onesmus Kyalo kũtũelesya. Ĩtina wa masukulu kũvingũa kwa tamu wa mũthya wa mwaka ũũ kwĩanana na kalenda ka kĩsomo, asyai nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmasyokethya masukulunĩ mate kũleela, no kana kũminũkĩlya tamu ũũ na kũĩkĩĩthya kana ala ma kĩlasi kya nyanya na form 4 meteelete mũtiani woo nĩmeeka nesa. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ atongoi ma ikundi ya amũika ya Kenya Youth Organization, vala menda asyai kũmbany'a amanyĩw'a nesa ĩvindanĩ ĩĩ masyokethetye masukulu. Twoosa mwanya ũũ tũkũlye asyai maitũ nĩ kana maĩthĩe nĩme ensure syana nĩsyasyoka masukulu ĩvinda ĩsu movingũa na masyĩkĩe shopping nĩ kana methĩe mena ũkui mũseo ĩla me vaa sukulunĩ. Ĩngĩ nĩtũkũlya alimũ, especially ma principal na ma head teacher, nĩtwĩsĩ kwĩna maũmũ metĩkĩlyo syana syũke mĩsyĩ ikavika o sukulu ilũngĩtw'e nĩ kana isome, namo asyai ĩla mekwa mĩsyĩnĩ namo maendeea na kwĩthĩa namo mendee na ũmantha school fee, nĩ kana namo syana sya alimũ mametĩkĩlya masukulunĩ, namo methĩe nĩmanengana school fee yasyokethya. Nĩmenda namo alimũ kavindanĩ kaa amanyĩw'a maendee na kũlivoti masukulunĩ ala mate na fees, na meteelete mũtiani woo wa mũthya kũnengwa ĩvinda kwĩyũmbanĩsya mũtiani ũsu, ĩndĩ mathingĩlĩla vata wa kwĩthĩa na mĩtalatala katĩ wa ũtongoi wa sukulu na asyai ĩũlũ wa ũndũ fees ũsu wa amanyĩw'a ũkũĩvwa. Ila syĩ class kya nyanya na syĩ form 4, ila sikwĩthĩa syĩka mũtiani woo wa mũthya wa mwaka ũũ, nĩtwamakũlya mekĩe vitii nĩ kana methĩe na matokeo maseo na kwaĩlya ũnĩ woo. Ĩngĩ nĩtũũmatavya ithyĩ ta Kenya Youth Organization, syana ila ikĩthĩa syĩka nesa sya class 8 na sya form 4, nĩtũkwĩthĩa na mĩthĩnzĩo ĩla tũũmanenga after mũtiani wamina kũthela na mosũngĩo kũtangaswa. Ĩngĩ namo mateleva na athũkũmi ma ũkui nĩmendeka kwĩthĩa me metho ĩvindanĩ ĩĩ meũkua amanyĩw'a ala masyokethetye masukulu kwa kũmasũvĩa na kũĩkĩĩthya nĩmavika masukulu o nesa. Ĩvinda ya syana syokete sukulu, wĩthĩe nĩmashughulikia syana syoo, nĩma make sure syana nĩsyavika sukulu nesa, kũla kwa kũikwĩa company mpaka sukulu. Na ĩngĩ njikũlya ndeleva, wĩthĩe nĩmatwaa syana sitũ, matwaa ngalĩ nesa, kũikethwe na rush nene ĩla meũsembya ngalĩ mũno, nũndũ nĩ kenda masũvĩe thayũ wa syana sitũ ila syĩsyokete sukulu. Namo amanyĩw'a ala makũlika imanyĩsyo nene nĩmakũlw'a ĩvindanĩ ĩĩ silikalĩ ĩnenganie ũthasyo kana mĩvothi ya HELB kwa amanyĩw'a kũlika imanyĩsyo nene, kwosa ĩvuso yĩu na kũlika imanyĩsyonĩ isu kũkwata masomo. Kĩngĩ nĩngwosa mwanya ũno nĩtũngĩe silikalĩ mũvea mũnene nũndũ wa ĩvuso ĩla manoosie, manasũvĩa asyai maitũ, mananengane mwanya wa HELB, na nasya syana syonthe ala mokete new students ala menete register for admissions ya campus, manasya manengwe registration free. Kwoou nĩngwosa mwanya ũũ, no nĩtavye asyai na ndimathuthya ũla mũsyai w'onthe wĩna kana ke mũsyĩ kendete join campus, ndakaĩkalye kana kake mũsyĩ, atwae sukulu, nũndũ silikalĩ nĩumisye mwanya syana sitwae campus syasome. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na nĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana namo timu wa aandĩki ma maũvoo wa kaunti ya Kitui nĩweethĩwa na ĩvuso ya kũthaũka na timu wa aandĩki ma maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni nthĩnĩ wa kĩwanza kya mathaũ kya Ũnoa. Na ĩndĩ tũkwatĩanĩa nake Caleb Kyalo atũelesye ũndũ kwĩilye. Timu wa mũvĩla wa maaũ wa andĩki ma maũvoo kuma Makueni kana Makueni Media FC nĩwakwata ũeni timu wa andĩki ma maũvoo kuma kaunti ya Kitui nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩũnyanya ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote. Ĩthaũ yĩu yathela ngoli 3 kwa 1, ũsindi wĩ ngalĩkonĩ ya Kitui, na vala ĩthaũ ya kelĩ ya kĩũnyanya yĩũvangwa mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte, kũu timu wa Makueni ũkĩthi kũthaũka Kitui na timu ũũ wa Kitui Media FC. Nimeshukuru. Tumecheza game poa. Timu yangu ya Kitui tumeshinda. Na niliwaahidi nitakuja na nitashinda hapa. Hii uwanja, hata nikiwa mtoto sijaipoteza game hapa. So mlifanya vizuri kunileta hapa. Kwa hivyo nashukuru. Game imekuwa fair, nimekubali the challenge. Kwa hivyo nimeshukuru sana kuona game yenu. Hata kama umetugonga 3-1, sisi tuko na furaha. Tumecheza mechi ambayo imependeza. Kwa hivyo nimesema yule ambaye amekwaruza na mwingine, tuache kwa uwanja. Yule ambaye pengine ameona referee hakuwa fair, hiyo nimesema tuache wapi? Mĩvango ya mathaũ aa nĩ kũete aandĩki ma maũvoo vamwe na ĩndĩ kũkũnĩa mbĩ wĩyathi na ũthei wa aandĩki ma maũvoo nthĩnĩ wa wĩa woo wa kũmulĩkĩla mbaĩ kwa kũmĩnenga maũvoo na kũmĩsomethya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtwĩthĩwa tũsyokethya ndatĩkanĩ mbũthũ tũneenanisye maũndũ makonetye kĩmanyĩsyo kya Goshen College. Kwoou mũsyaĩĩsya ndũkathi vaasa kana tũvikĩe kwĩthĩwa tũimanya namo maũndũ makonetye kĩsomo kya kĩmanyĩsyo kĩĩ. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla wanengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ mũndũ wĩ Teresia Mwende.